lferḥ d ameqqran i d-nettuɣal ar ɣur-wen s tedwilt-nneɣ i mu nsemma Laṣel n tidet. Laṣel n tidet, d tidwilin neɣ d tadwilt i d-yewwin, i d-yebdan abrid, dɣa, smeḥt-iyi ma ttaɛraqeɣ akka deg wawal, tebda-d abrid seg wasmi dɣa i tt-nebda, tettkemmil ar zdat, nettawi-d deg-s tidyanin neɣ tiḥkayin yeḍran di Lɛahd Aqdim, lameɛna nebɣa kan ad sen-nefk le sens, neɣ ad sen-nefk lmeɛna-nsent, lmeɛna-nsent d ṛṛuḥ, d tadukli n ṛṛuḥ yellan gar umdan akked Sidi Ṛebbi-ines. Tikkelt nniḍen newwi-d inebgawen ar ɣur-wen, Ɛli akked Dda Yidir, s-iniɣ mreḥba yes-wen. Azul fell-am. Saḥit, azul. Tanemmirt mi d-terzam fell-aneɣ. Tanemmirt mi aɣ-d-tɛerḍeḍ. Acu kan ur d-tewwiḍ ara seksu, ur d-tewwiḍ ara lqahwa tikkelt-agi. Seksu ar tikkelt nniḍen. Tewwiḍ-aneɣ-d latay-agi kan. Ini-as iḍ-agi. Ulac aɣilif. Aytmaten tisetmatin, akken nennum nettawi-t-id akka tidyanin. Tikkelt-agi daɣen ad d-nawi tadyant yeɛnan Yusef. Yusef d win iḥubb Sidi Ṛebbi aṭas. Sidi Ṛebbi iḥureb fell-as. Di Tira Iqedsen ur d-ḥkint ara ma yella kra n ddnub yexdem, lameɛna neẓra d win yeṣfan, axaṭer d win yeṭṭfen di Sidi Ṛebbi, d win yesɛan tugdi n Sidi Ṛebbi deg wul-is. Yusef, mkul tikkelt ma ad neḥku fell-as, nettmektay-d aussi Lmasiḥ, amek i d-yedder, amek i t-zzenzen watmaten-is, amek i yuɣal d lbaraka i watmaten-is. Daɣen Yusef kif kif, d tadyant am tagi i iɛac, d win ur yeɣlin ara di ddnub, akkagi meḥsub ddnub ur yesteɣleb ara fell-as, ad t-id-nwali ar zdat. Ma ass-agi, ad s-nini Dda Yidir, ma tzemreḍ akka ad d-tebduḍ awal, ad d-teɣreḍ akka kra n tseddarin i d-ak-id-yura ɣef wayen yeɛnan tudert n Yusef. Ad nkemmel ar zdat, ad nwali d acu i d-yuran. Axaṭer ur nella dagi kan ad nettqeṣṣir akka, mačči d lɛeqliya-nneɣ, ad nwali d acu i d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi ṣṣeḥ taɛala. Ya nkemmel, aql-aɣ dima deg yixef wis 37 n wedlis n Laṣel n ddunit. Ihi, di tseddart tis 11 d asawen, yura: Atmaten-is tekcem-iten tismin fell-as, ma d baba-s yeffer ayagi deg wul-is i wakken ad yecfu fell-as. Atmaten n Yusef ruḥen ad ksen lmal ameẓyan n baba-tsen di tmurt n Sicem. Isṛayil yenna-yas i Yusef: Atmaten-ik ruḥen ad ksen di Sicem, iyyaɣ ad k-ceggɛeɣ ɣur-sen. Yerra-yas i baba-s: Aql-iyi. Yenna-yas Isṛayil: Ad truḥeḍ, ad twaliḍ ma ur ten-ixuṣ kra, wali daɣen akraren d tɣeṭṭen ma ur ten-yuɣ wara. Terreḍ-iyi-d s lexbar. Yeɛqub iceggeɛ-it akka seg luḍa n Hibrun. Mi yewweḍ Yusef ɣer Sicem, yufa-t yiwen n urgaz yettmenḍar di lxali. Yesteqsa-t urgaz-nni, yenna-yas: D acu i tettnadiḍ? Yusef yerra-yas: Ttnadiɣ ɣef watmaten-iw. Ini-yi-d di leɛnaya-k anda i kessen lmal-nsen. Yenna-yas urgaz-nni: Ruḥen syagi, sliɣ-asen qqaren: Kkret ad nruḥ ɣer Dutan. Itbeɛ Yusef tikli n watmaten-is, dɣa yufa-ten di Dutan. Walan-t-id watmaten-is ɣef lebɛid, dɣa uqbel ad yaweḍ ɣur-sen, msefhamen fell-as ad t-nɣen. Nnan gar-asen: Atan yusa-d bu tirga-nni. Iyyaw tura ad t-nneɣ, ad t-nḍegger ɣer yiwen si lebyur-nni, imiren ad nini yečča-t yiwen n lweḥc. Dɣa ad nwali amek ara ffɣent tirga-s. Ruben yesla ayagi, dɣa isellek-it seg ifassen-nsen. Yenna-yasen: Ɣur-wat ad t-tenɣem. Yerna yenna-yasen: Ur ssazzlet ara idammen-is. Ḍeggret-t deg yiwen si lebyur yellan deg uneẓruf, lameɛna ḥadret ad t-tenɣem. Ladɣa netta yebɣa ad t-isellek seg ifassen-nsen, i wakken ad t-id-yessiweḍ i baba-s. Mi yewweḍ Yusef tama n watmaten-is, kksen-as aqendur-is, dɣa ddmen-t ḍeggren-t ɣer lbir. Lbir-nni yellan d ilem, ulac deg-s aman. Mbeɛd qqimen ad ččen. Taswiɛt walan yiwet n terbaɛt n At Ismaɛil i d-yusan teddun ad ɛeddin si tmurt, i d-usan si tmurt n Galɛad, ileɣman-nsen ɛebban-d taɛeṭṭart, lebxur akked rriḥa, tteddun ad ruḥen ɣer tmurt n Maṣer. Dɣa yenna Yuda i watmaten-is: D acu i d lfayda-nneɣ ma nenɣa gma-tneɣ, yerna ad neffer lmut-is? Iyyaw ad t-nezzenz i wat Ismaɛil, ur nettfar ara, tusemma ur nettawi ara afus-is mgal-is. Axaṭer d gma-tneɣ, d idammen-nneɣ. Dɣa atmaten-is uɣen awal-is. Akken i d-ɛeddan, Ṭṭeǧǧar-nni n Madyan ssufɣen-d Yusef si lbir, zzenzen-t s 20 n twiztin n lfeṭṭa i wat Ismaɛil i t-yewwin ɣer Maṣer. Neḥbes dagi waqila aṭas, Amuc. Akken i k-yehwa, ma tebɣiḍ ad tkemmleḍ, kemmel-d, ma yella tesɛiḍ akka awal i tzemreḍ ad t-tfessreḍ akkagi, efk-awi-t-id. Nwali dagi, ma yella, yeɛni, ayen izemren i d-yejbed deg wayen i d-nesla dagi yura, ɣef wayen ɛnan baba-s, Isṛayil, i t-iceggɛen ɣer watmaten-is. Ini-as, ruḥ ad twaliḍ ma yella ur ten-ixuṣṣ kra, ad twaliḍ lmal-nni ma yella ur t-yuɣ wara. Dɣa nwali dagi amek i ttɣaran nutni. Xedmen, yeɛni, msefhamen i wakken ara kksen tudert, i wakken ara nɣen gma-tsen. Amek ara xedmen? Ur llin ara anda i t-iceggeɛ akken baba-s. Beddlen amḍiq, imi akken ma bɣan ad beɛden ɣef wayen ɛnan imawlan akkagi, akken ad xedmen d acu i ttqamen ad xedmen. Beɛden, dɣa d acu i d-yenna? Ini-ak yettmenṭar, iteddu yernu deg uneẓruf ur yeẓri anda llan. Yettnadi ɣef watmaten-is. Atan iruḥ akka, atan iruḥ akka, armi d-yemlal d yiwen wergaz. Argaz-agi, iwala-t-id, mačči d, yettmenḍar, acu i yettqellib. Ini-as, d acu i tettnadiḍ akka? Ini-as, d atmaten-iw. Ini-as, anda ma ẓriɣ deg leɛnaya-k, ini-yi-d anda llan. Dɣa, netta ini-as, yesla-asen imi qqaren ad ruḥen ar Dutan akkagi, ad ksen dinna. Wagi daɣen, Yusef, yeḍfer abrid-agi n Dutan i wakken ad iruḥ ɣer watmaten-is. Nwala dagi, di lɛeqliya n yiwen Yusef, baba-s iwekkel-it, yefka-yas lewṣaya, iceggeɛ-it ad iruḥ ar watmaten-is. Deg wayagi ur nezmir ara, ur nettxemmim ara ɣer Sidna Ɛisa amek i d-yusa ɣer ddunit. Nenna-t-id, wa d as-d-nɛiwed, axaṭer din yesɛan lqima tameqqrant. Nekki, mi ara waliɣ, yeɛni, tudert n Yusef, ayen akk i yexdem Sidi Ṛebbi di tudert-is, ad nwali daɣen Sidna Ɛisa, aṭas i yettak acbi ɣer Sidna Ɛisa i Yusef. Ama di lɛeqliya, ama di tikli akka i yedda. Sidna Ɛisa daɣen asmi meẓẓi, yesɛa 12 n ssna deg leɛmer-is. Wwin-t, ruḥen ɣer Lquds akkagi, akken i ttruḥun, sɛan lɛada, At Isṛayil akk i ttruḥun ar din. Urcalim akka. Ih, ar Yurucalim. Tamdint iqedsen. Wwḍen ar dinna, dɣa akken i sɛeddan ussan n tmeɣra akkagi, mi kkren ad uɣalen ar yexxamen-nsen akkit, Sidna Ɛisa kan 12 n ssna yeqqim gar lecyux-nni imeqqranen. Yesteqsa, ihedder, yessexlaɛ-iten, wehmen si tmusni i s-yefka Sidi Ṛebbi, wehmen si tmusni yellan deg Ɛisa. Akken meẓẓi, dagi daɣen nwala Yusef, ulamma meẓẓi ɣef watmaten-is, lameɛna yefka-yas Ṛebbi yiwet n tmusni yugaren aṭas tin timusnawen. Imusnawen n ddunit. Dagi nwala amek yettnadi ɣef watma-s anda llan. Mi wwḍen ar din, d acu aytma-s ixemmen? Nnan-as, imi ẓran f lbeɛd iteddu-d, nnan-as atan bu tirga-nni. Tusemma inɣa-ten tismin, tenɣa-ten tismin, usmen deg-s, ɣur-sen nnan-as, ad ten-nneɣ, ad tefru taluft. Ur nettuɣal wa ɣ-d-iḥekkun tirga, mačči d netta ara iḥekmen fell-aɣ, axaṭer ɣur-sen fehmen d acu d lmeɛna n tirga i sen-d-iḥka. Belli ur ẓrin ma ad ikemmel winni, mais ɣur-sen d ttawil i d-ufan, ad ten-nneɣ dɣa ad tefru taluft. Akka? Ad sen-nefk awal. Ma tefra taluft-nni, est-ce que tefra? Ur tefri ara. Mazal, mazal aṭas ar zdat. Ama di Lmasiḥ, ama di teqsiṭ n Yusef, tamsalt ur tefra ara s wayen ixedmen n wayen n diri yimdanen. Deg wayen i d-nesla dagi, am wakken i d-nenna, zzenzen-t s 20 n twiztin n lfeṭṭa. Daɣen nezmer ad nwali daɣen Sidna Ɛisa amek i yenza s 30, waqila 30 twiztin. Yeɛni d iḥeqqiyen, aḥeqqi yenza s yidrimen. Nwala win i yezzenzen Sidna Ɛisa, Yudas Isxeryuṭ, nwala d acu i yeḍran yid-s mbeɛd, iruḥ, yemmut, yenɣa iman-is. Inger, mačči d ayen i yezmer ad yidir. Amek ad yawi yiwen afus ɣef lqadis n Sidi Ṛebbi, ɣef mmi-s n Sidi Ṛebbi, ɣef ugellid igelliden? Lameɛna, zemreɣ ad d-iniɣ atmaten n Yusef dagi, nenna-d yakan di tedwilt iɛeddan, ayen i ttqamen akken ad xedmen, zemreɣ ad d-iniɣ nutni ruḥen ad xedmen ccer, ccer-nni i yerra Ṛebbi d lxir akkagi, xaṭer acuɣer s Yusef-nni, mačči kan d atmaten-is i isellek taggara di Maṣer, lameɛna isellek, zemreɣ ad d-iniɣ, talsa n ddunit merra. Xaṭer yeɣli-d yiwen laẓ d ameqqran akk ya. Ruǧan ẓrin akken. Mara imezdaɣ akk timura akk i d-izzin i Maṣer. Ad nuɣal ar ɣur-s ma ulac aɣilif, Dda Yidir, ar zdat. Bien sûr. Yelha yeɛni mi d-tebdiḍ awal, ilaq tamuɣli-nneɣ ad tili ar zdat, ɛla kulli ḥal. Mi ma s-nefk taswiɛt nniḍen, ad s-nefk, ad nehder fell-as. Aṭas i mazal, ṣṣeḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Yidir, ɣef wayen i d-teɣriḍ akka. Ad ddiɣ ar ɛla s-iniɣ, ad k-steqsiɣ, d baba-s i iceggɛen Yeɛqub, neɣ d Isṛayil i iceggɛen mmi-s Yusef i wakken ad inadi atmaten-is. Atmaten-is yellan ḍaɛen, lameɛna lxir i s-rran, nɣan, ruḥ, bɣan ad t-nɣen, ur t-nɣin ara, yernu ḍeggren-t ar daxel n tesraft. Wwin taqemjett-is, akkagi, taqendurt-is. Taqendurt-is, wwin-as-tt i baba-s, i wakken ad s-inin atah d yiwen uɣersiw i d-iɛeddan yečča-t, bac akken ad t-yekkes akkin, meḥsub ad t-yettu. Amek i tella lɛeqliya n baba-s, neɣ la réaction n baba-s? Amek i sen-d-yerra? Oui, taswiɛt iweɛren mliḥ, axaṭer ma tesɛuḍ mmi-k keččini, mmi-k tḥemmleḍ, ɣas akken ulac lxilaf gar warraw-ik, llan widak meqqren, llan widak meẓẓiyen, widak meqqren zemren i yiman-nsen, widak meẓẓiyen ad tḥarbeḍ cwiya, ad tggeḍ fell-asen. Netta ɣas akken yella am akken meẓẓi ɣef atmaten nniḍen, ur yesɛi ara balak ahat tiḥila-agi, ahat netta yuɣ awal n baba-s, yenna-yas baba-s: "Ruḥ sefqed atmaten-ik, wali ma bxir i llan. Wali-ten daɣ ma la kra i ten-ixuṣṣen, neɣ dagi tuɣaleḍ-in-iyi-d." I netta yuɣ awal-is, iruḥ akken ikat s tqendurt-nni i s-d-yefka kan baba-s, axaṭer taqendurt-nni ikat am akken zeɛma, mačči d taqendurt-nni i yesɛa azal, d mmi-s-nni i yesɛan azal, yeɛni mi ixdem-as ccɣel usuden, akka ttfakura, c'est-à-dire, mmi-s-nni ixulef widak nniḍen, wala d ameẓyan, ulac yemma-s, am akken ad t-yessiɛziz cwiya, ulac balak ahat win ad, yeɛni ad t-iḥemmel am akken t-iḥemmel baba-s, bon. Ad ilhun yid-s, d baba-s kan. Tura, iceggeɛ-it ad yessefqed atmaten-is, tagi d ayen, yeɛni, yezmer ad yeḍrun akka di ddunit-nneɣ, yeɛni ad truḥeḍ ad tesfeqdeḍ atmaten-ik, et cetera. Acu kan, atmaten-is ɣran-tt akken nniḍen, fehmen-tt akken nniḍen, bɣan, yeɛni, ad kksen rriḥa n Yusef. N Yusef. Dayen, am akken lhemm-nsen ifuk, axaṭer winna i sen-d-issalan lgaz-nni tura ad t-kksen, ad t-nfun, neɣ ur ẓriɣ amek ara s-xedmen. Lameɛna yiwet lḥaǧa, am akken yekkes wugur-nni-nsen, yekkes lḥif-nni-nsen, kulci yekkes. Am akken tura dɣa Rebbi, am akken dɣa s-d-inin dɣa Rebbi iɛawen-aɣ-d ula nekkni, nessufeɣ-it neɣ nenɣa-t, et cetera. Rebbi, nettwali daɣen deg lecɣal am wigad-agi, yettaǧǧa amdan ad yelhu deg ccɣel-is. Yeqqar-d deg Tira Iqedsen daɣen, yenna-ak ul n umdan yeččur d lecɣal, non, yeččur d ayen, d ttexmam ɣef ara yexdem, lameɛna d lebɣi n Rebbi ad yeḍrun. Yeqqar-d, yella deg Proverbes, yella daɣen, yeqqar-d: "Le cœur de l'homme est plein de projets, mais c'est le plan de l'Éternel qui va s'accomplir." Donc, bac kan ad teẓreḍ daki, akken yebɣu iḥseb-as umdan, Rebbi ad tt-idewwer ɣas akken ad yeǧǧ leḥsab-nni-inek. Keččini tenwiḍ-as nnger, tenwiḍ-as dayen ur d-yettuɣal ara, tenwiḍ i Yusef axaṭer tkerheḍ-t, neɣ axaṭer la kra yellan ur k-yeɛǧib ara seg-s, alors tzenzeḍ-t. Yuɣal ula d lqima-nnes, acḥal, 30 twiztin, 20. 20 twiztin, 30 kan, 20 twiztin kan i yeswa, neɣ 20 twiztin, neɣ 100 twiztin i yeswa, gma-k, tzenzeḍ-t s yidrimen. Alors, tura tmuqel, d acu i yeswa lɛebd ar lɛebd, ar gma-s, d acu i yeswa lɛebd ar Rebbi. Ini-yi-d tura, d anwa i k-yezmer ad k-yefken lqima, d anwa i k-yefkan azal, ma d Rebbi neɣ d lɛebd? Fac tagi tura muqel lɛebd, akken yebɣu ad k-yini ḥemmleɣ-k. Xaṭer llan tugar zeɛma wigad i k-yeqqaren nekkni humanistes, nḥemmel talsa-nneɣ, nḥemmel izerfan n talsa. Ad tafeḍ widak-nni dɣa i k-yeqqaren nekkni nḥemmel izerfan n talsa, wakken talsa ad tili di lqima-s. Ad tafeḍ widak-nni d widak dɣa i yerẓan talsa, axaṭer zenzen atmaten-nsen, zenzen ayen yellan dɣa deg umdan. Ameɛna Sidi Ṛebbi d ameɣlal, d amekdi, ur yettaǧǧa ara le projet-nni neɣ tikti-nni n umdan ad tesɛu taggara taxeṣṣart. Xaṭer ma yella Ṛebbi d netta i yefkan lqima i urgaz, ad k-yini ẓriḍ, lɛebd-agi i tzenzem, lɛebd-agi i tzenzem. ur yeswi ara ɣur-wen, axaṭer yuɣal-awen-d am akken d lqeḍran, ur tezmirem ara, ur tezmirem ad tqeblem, ur tezmirem ad, wagi a wen-d-yuɣal, axaṭer nekk ad t-id-rreɣ, ad t-id-fduɣ, a wen-d-yuɣal d wagi d Ssid-nwen, d wagi ad yuɣal d ssebba n lbaraka-nwen. Axaṭer asmi uɣalen ad llaẓen, d anwa ẓer d anwa ara afen, lukan mačči d Yusef ara afen, d netta, tili ahat mmuten si laẓ. D netta i sen-d-yefka Ṛebbi. Muqel kan amek ad d-yefdu Ṛebbi seg wayen i tesṛuḥeḍ, seg wayen i k-iṛuḥen d ayen yellan ur yeswi ara ar ɣur-k, d ayen yellan d lqeḍran ar ɣur-k, ur tezmireḍ ad tesriḥeḍ, ur tezmireḍ ad tcummeḍ, ur tezmireḍ ad teqqimeḍ yid-s. D winna i d-yeǧǧa Ṛebbi yuɣal-ak-d d tamɛict-ik. D winna i d-iqeddren tamɛict-ik. Ṣaḥit a Ɛli, ahat ad nuɣal daɣen, akken i s-nniɣ i Dda Yidir, ad nuɣal s annect-agi, tadwilt-nni iɛeddan. Tura ma yella dɣa tettunefk-ak teswiɛt, tuɣaleḍ-d akka ar tedwilin-agi-nneɣ, ad d-ternuḍ ad d-thedreḍ ɣef annect-agi. Neɣ akkagi? Tura ma tḥemmlem. Ttmenniɣ ad d-tuɣaleḍ, ssarameɣ di Sidi Ṛebbi ad d-tuɣaleḍ ar tedwilin-nneɣ. Apparemment aql-ak tesɛiḍ ccɣel nniḍen i k-yeṭṭfen. Oui, ma ur k-gar-aneɣ kan, mais Sidi Ṛebbi quand même d Ameɣlal, yezmer, akkagi. Akkagi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, xas akken ur d-terriḍ ara i usteqsi-iw akken ilaq lḥal, xaṭer nniɣ-ak-d amek i tella la réaction n waman, yelha wacu d-tewwiḍ akka, ur zmireɣ ad k-ḥebseɣ, xaṭer ayen d-teqqareḍ d tidet, ayen d-teqqareḍ d ayen yettnernin liman, Ad t-id-kemmleɣ, ad s-sxelfeɣ kan cwiya. Ruḥ. Ababat, ma s-iruḥ mmi-s, acu ad s-ixemmem? Ulac dinna un dessin yezmer ad d-yinin acḥal yeḥzen baba-s. Isṛayil yeḥzen, ussan-is uɣalen d iberkanen ɣef mmi-s-nni s-iruḥen akken ikat. Voilà. D acu ad ixemmem baba-s? Ɣef annect i k-d-nniɣ, Ṛebbi yeṭṭef lameṛ-agi s ufus-is. Ayen xedmen yemdanen, ini-ak tura lameṛ-agi atan gar ifassen-iw. Ma d Yusef-agi kan i kunwi i tzenzem, nekkini ṭṭef lameṛ-agi ṭṭfeɣ-t deg ufus. Acu kan, ad nwali taswiɛt nniḍen, ayen i d-iteddun, tidwilin i d-iteddun, acḥal Ṛebbi, akken yella Ṛebbi d Ameɣlal, netta i yeṭṭfen ddunit, ama d tameẓyant neɣ ama d tameqqrant, yeṭṭef-itt deg ufus-is, ulac ara as-iruḥen. Ṣaḥit a Ɛli. A Dda Yidir, Sidi Ṛebbi s yiman-is, neɣ d amekdi, akka i d-neqqar. U yella daɣen uqeddac Dawed, agellid Dawed, yeqqar-as, ayen akk ddreɣ di tudert-iw, ayen akk llan ddreɣ, leɛmer-iw ur ẓriɣ aḥeqqi yeǧǧa-t Ṛebbi. Akka, Sidi Ṛebbi ur yettak ara afus ɣef uḥeqqi. Nekni ass-agi yumnen s Lmasiḥ, nuɣal d iḥeqqiyen, yerna s tidet. Amin. Awal-ik, ma yella kra tzemreḍ ad t-id-ternuḍ. Yeɛni, ma nwali daɣen aytmaten-is, mi t-walan yusa-d ar ɣur-sen, nwala amek yeɛni yexdem Sidi Ṛebbi i wakken ur ttawaḍen ara ɣer lmeqsud-nsen, ar win i qesden ad xedmen. Ikker-d yiwen deg-sen, dɣa ṛṛay, msefraqen deg lɛeqliya, i wakken Ṛebbi ur yettaǧǧa ara ad nɣen Yusef, axaṭer yesɛa acu ara ikemmel di tudert-is. Ɣef wayen ɛnan taqendurt-agi, taqendurt-agi tḥegger-iten. Taqendurt yelsa Yusef. Terqem, zemreɣ ad d-iniɣ, xedmen-tt s yiwet n leḥmala tameqqrant i s-tt-xedmen i Yusef. Ma ad tili tezmer ad tẓer baba-s yeǧǧuǧug wul-is, iferreḥ. I yessefraḥen. Terna fell-as, ḥaṣun, tecbeḥ. Tecbeḥ. Dɣa, wigi tura, imi bɣan ad t-kksen, usmen deg-s, taqendurt-nni, d acu i d-nesla, ini-as ad t-nger akkagi, ar winnat, ar tesraft. Nezlu aqelwac akkagi, ad s-nuqem idammen, ad s-nini d inat, lweḥc i t-yeččan akkagi, tefra taluft. Baba-s, s tidet, yeḥzen aṭas, aṭas, yenna-t-id Ɛli, ad as-d-rnuɣ, mačči d ayen isehlen fell-as ad yeqbel lmut n Yusef. Xaṭer ulamma yesɛa aṭas n warrac. D acu, Yusef, nniɣ-d yakan, wa ad as-d-ɛawdeɣ, belli yeṭṭef yiwen umḍiq ameqqran deg wul n Yeɛqub. Xaṭer, ẓriɣ, nniɣ-ak-d yeẓra deg-s win ara ikemmlen ad yels abernus-nni, ulamma yesɛa irgazen imeqqranen, lameɛna yeẓra d Yusef-nni, ulamma meẓẓi di leɛmer, lameɛna iwala, zemreɣ ad d-iniɣ yesɛa akkagi aferrez neɣ le discernement, belli d netta ara yuɣalen seg umkan-is, wakken ara ikemmel tusma abrid-agi. Nwala zzenzen-t Yusef, yenza s 20 twistin n lfeṭṭa, dagi terbaɛt-agi n warraw n At Ismaɛil, i t-yewwin ɣer Maṣer. Iruḥ deg ufus ɣer ufus, meskin Yusef-agi, d agujil, ur yesɛi ara yemma-s. Tura atan ayetma-s fkan afus deg-s, zzenzen-t. Yuɣal d akli. Yuɣal d akli, rran-t d akli, atan iruḥ deg ufus ɣer ufus. Zzenzen-t i wigi, rnan, sɛan lfayda deg-s, akka ufan Putifar i t-yuɣen di Maṣer, yiwen umeqqran akkagi deg ddewla n Ferɛun, iwakken ad yaɣ d aqeddac-is akkagi. Nwala Yusef ur t-yeǧǧi ara Sidi Ṛebbi. Anda yebɣa iruḥ, yebɣu iruḥ, ur t-yeǧǧi ara. Yella yid-s Sidi Ṛebbi, Ṛebbi-nni n baba-s, ittusemma baba-s ur t-yeǧǧi ara, itbeɛ-it-in lejdud-is, imawlan-is, wagi daɣen Yusef, ur t-yeǧǧi ara Sidi Ṛebbi. Yedda yid-s ar Maṣer, zemreɣ ad d-iniɣ. Ulama di Maṣer nwala amek i iɛedda deg ufus ɣer wayeḍ-nni, yenza Putifar-agi. Putifar-agi d yiwen n lḥakem di teswiɛt-nni n Ferɛun. Meqqran akkagi, yellan ddaw Ferɛun. Ddaw Ferɛun akkagi. Putifar-agi asmi i t-yuɣ, iwala lbaraka, yeɛni, n Sidi Ṛebbi yellan f urgaz-nni, ayen akk yexdem yuɣal yerbeḥ fell-as. Di leɛmer t-id-yufi, yeɛni, lukila neɣ, yeɛni, argaz izemren ad iselḥu rrezq-is akka, cci-is akkit, akken i yufa ɣer Yusef-agi. Yesɛa leɛqel. Nniɣ-ak-d, d baba-s, yettak acbi, ged ged ɣer baba-s Yeɛqub. Nwala asmi iruḥ ɣer Laban, nwala d acu i yexdem Laban akkagi, xali-s, amek i d-yesserbeḥ, amek i yessefti ayen akk yennul, yuɣal ɣef waṭas. Dagi daɣen nwala Yusef, akken d ilemẓi, mi yewweḍ ɣer Maṣer, nwala d acu i yexdem Sidi Ṛebbi, yeɛni, amek i d-yerra, yefka tanagit Sidi Ṛebbi fell-as, ur t-yeǧǧi ara. Yeɛni, d ayen, mačči d ayen isehlen fell-aɣ, imi nɣer akkagi, ad nwali, yella d aḥeqqi, ur ixdim kra n ccer, atan iɛedda si leɛtab ɣer wayeḍ. D ayen izmer bnadem, sin acuɣer Ṛebbi ur d-iger afus-is, acuɣer akka? Lameɛna Ṛebbi yessen d acu ixeddem. Tfehmeḍ? Nekni s imdanen, nezmer ad nqelleq akka, sin, acuɣer ad t-yeǧǧen akka? Lameɛna nekni ilaq ad nessanez iman-nneɣ, ad nmuqel awal n Sidi Ṛebbi. Nekni tura nḥemd Ṛebbi, ad t-neckeṛ, neẓra amek i tekfa taluft, tefra amek i tefra. Lameɛna yagi d lemtel i nekni ass-agi, wakken ad nettkel ulama d nekni ɣef Sidi Ṛebbi. Ɣas ma nemlal-d wuguren, ɣas ma kkren yimcumen fell-aneɣ, ad ttgallan deg-neɣ, lameɛna ilaq ad nissin belli Sidi Ṛebbi ur ɣ-yettaǧǧa ara. Yella yid-neɣ, nekni ad neṭṭef s teflest deg wawal-is, deg-s, ur nesɛi d acu ara nagad amdan di ddunit. Akka? Ṣaḥit a Dda Yidir. Akken d-nniɣ tazwara, d Sidi Ṛebbi s yiman-is, ɣef wudem n Ɛisa Lmasiḥ yefkan tudert-is fell-aneɣ, yerra-aneɣ d iḥeqqiyen, ass-agi nezmer ad nerfed iqerray-nneɣ, ad d-nini, Aliluya, akken i qqaren akken. Aliluya, ad yettwaḥmed yisem n Sidi Ṛebbi ɛlayen. Win yellan iḍelli, yellan ass-a, a yilin i lebda. Amin, amin. Dda Ɛli, ɛeǧben-k lehdur-agi? Lhan lehdur-agi, Arezqi, d Ṛebbi i ɣ-t-yeǧǧan akka, ad necfu, ad nemmekti, u ad nebder imeslayen-agi kat, axaṭer deg-sen aṭas n tmusni, win yeẓran yesɛa tismin n diri neɣ lḥaǧa deg wul, atan Ṛebbi yeqqar-aɣ-d acu d-yeḍran akked d Yusef akked watmaten-is. Alors, ma yella wagi d dders i nekni, wakken ad t-nissin, wakken ad t-neḥfeḍ, wakken ad nissin d acu yella Ṛebbi, d acu yella umdan, msif ad nbeddel tura wala azekka. Axaṭer azekka bakat trop tard, ifat-aɣ lweqt, ur ẓriɣ ara ma ad ɛaceɣ azekka. Ass-agi, tettunefk-iyi, amek s-qqaren, nneɛma n Sidi Ṛebbi, ifka-yi Ṛebbi lweqt i wakken ad s-d-iniɣ, ad s-d-aseɣ ɣur-s ass-agi, Sidi Ṛebbi, kkes-iyi yir ṭṭbiɛa, kkes-iyi yir tismin-nni kat i d-ittegellun s lexsara tameqqrant. Wamma nettwali-tt daɣen kat amdan ur yettbeddil ara. Nekkni ttɛenniɣ ɣer Sidi Ṛebbi i wakken nekkni daɣen kat, mačči kan s leqdic-agi kat, axaṭer d Ṛebbi d ameqqran, d Ṛebbi i yesɛan tamusni, s kra n win d-iqerben ɣer ɣur-s, Ṛebbi ur s-tt-ittekkes ara, axaṭer Ṛebbi yeqqar-d s kra n win d-yusan ɣer ɣur-i, ad s-fkeɣ ayen yebɣa wul-is. Tura ma yella nekkni nettnadi ɣef lebɣi-ines, neẓra Ṛebbi ad d-yeččar ulawen-nneɣ. Tura, ad nuɣal ama d tamsalt-agi n isem-is, n Yusef, i d-yettbegginen amdan amek ara, mi ara d-yaweḍ Lmasiḥ, ma d-yas Ɛisa Lmasiḥ. Yusa-d d Ṛebbi i d-yersan s ṣṣifa-nnes, s ṣṣifa n umdan, yettmeslay-d s ṛṛeḥma, s lbaraka, s wannuz i yimdanen ur t-qbilen ara. Yusa-d yewwi-aɣ-d tudert, yewwi-d tudert i medden. Yeqqar-asen, nekkini d abrid, i d tidet, i d tudert. Ar deqqal lɣaci ma ur t-ssinen ara, ad t-jerrben. Wigad-agi xaṭi, rran-t akken i kat, anef-as, anef-as ad nẓer. Yenna-yas, ma yella ur tuminem ara s yis-i, amnet s wayen xeddmeɣ. Ẓran lberhanat d imeqqranen. Wamma tismin-nni kat wwin atmaten, wwin Isedduqiyen, Ifariziyen, wwin-t armi t-zzenzen. Zzenzen-t, nnan-as, nbud-as lmut. Yekker-d di tmurt-nsen, yekker-d di gma-tsen, yekker-d ula netta di lḥif, yekker-d amek s-qqaren, ur d-yekkir ara axir n wiyaḍ, neɣ ur d-yekkir ara di lqusur, deg waddaynin i d-ilul. Akken i kat, ur t-ɛtiqen ara watmaten-is, at taddart-is neɣ at tmurt-is. Wwin-t ami d, muqel kan deg usemmer-nni, amek i s-yerra Rebbi, amek i s-yenna, nɣil lleɛna seg-s i tusa-d, nekkni deg-neɣ i tusa-d, nerra-tt fell-as, finalement, s lmut-is, yewwi lleɛna-nni-nneɣ, tuɣal-aɣ-d netta d lbaraka. D lbaraka. Aḥlil i win, yeɛni, iɣur cciṭan, inuda ɣef ixemmimen n cciṭan i wakken tudert-is neɣ tudert n wiyiḍ ad tuɣal ur teswi ara neɣ ad teswa asurdi. Semḥ-iyi. Tura ma yella 20 duru i teswa tudert-ik, amek tarwiḥt-ik, Rebbi, muqel acu k-d-yefka urkel di ddunit, yefka-k-t-id akk i wemdan. Nekkini ḥesbeɣ-t d 20, ḥesbeɣ-t, yeɛni, s 20 duru neɣ 30 duru. Taxeṣṣart-iw, nnger-inu ad d-ilan nekkini ma zenzeɣ yiwen akkagi, surtout ma yusa-d s isem n Sidi Rebbi. Tura neɣ d, zemreɣ ad d-iniɣ daɣen nekk llan ahat watmaten, ahat yettnadin, neɣ ma yella yettnadi s tidet seg wul-is, ur ilaq ara ad aɣ-d-yenɛel, ad k-d-yini, wigad-agi ad ttmeslayen ɣef Lmasiḥ, ad heddren ɣef wagi, ad sen-yefk Rebbi aya d uya, neɣ ad sen-yefk Rebbi aya d uya. Yeqqar-aɣ-d, awrufan, amdan-nni kat, uqbel ad issiweḍ ad d-yini imeslayen-nni kat, ad ijerreb ik Sidi Rebbi, axaṭer imeslayen-nni i d-yeqqar akka, d Rebbi i ten-id-yefkan. Ulac win izemren ad ibeddlen, amek s-qqaren, tamsalt-agi n Yusef. Yusef zenzen-t watmaten-is s isurdiyen, isurdiyen-nni ur sen-d-wwin ara lehna, ur sen-d-wwin ara tafrara, ur sen-d-wwin ara lmakla, lameɛna yerna-yasen-d ccwal, wwḍen di laẓ, alors ata ddersen ɣas-agi. Baba-s rran-t di leḥzen, yal ass yeqqim di leḥzen yettru ɣef mmi-s-nni iruḥen. Nekkni, amek i s-qqaren, nettmekti-d lḥaǧ Lɛenqa, mi s-yeqqar mmi ɛzizen iruḥen. Ur ẓriɣ ma tessnem-tt. S taɛrabt i s-qqaren, dak leḥmam li rebbitu mca ɛliya. Alors donc, xas akken ikat di tmurt-nneɣ, ur nessin ara akka tamsalt-agi, xaṭer ur ɣ-tettunefk-d ara akka sɣur umdan, s widak aɣ-iseɣren, lameɛna tettunefk-aneɣ-d s lemɛun, neɣ s lemtul i di nɛac. Wamma amdan yettnadi toujours ɣef Rebbi, ɣas akken ikat ur t-yufi ara deg-neɣ, akkagi, yebɣa ad yezmer ad yesteqsi ɣef Lmasiḥ, ad yesteqsi Lmasiḥ, ad yesteqsi ɣef Rebbi, alamma yufa-t. Ṣaḥit a Ɛli. Akken d-nniɣ akka, as-d-ɛawdeɣ tikkelt nniḍen, d imeslayen igerrzen, d sin, tlata, Arezqi. D ayen izemren ad t-id-nini. Bien sûr. Xaṭer aṭas i yeǧǧan akka Lmasiḥ, Lmasiḥ yusa-d ar ɣur-neɣ, yewwi-aneɣ-d tudert, akken d-nenna akka, nekkni, cwi kan, neqbel-it, nefka-yas tudert-nneɣ, mi aṭas n yemdanen mazal ur ɛad fkin tudert-nsen, ɣilen akkagi ma yumnen s Lmasiḥ ad beddlen l'identité-nsen, ad beddlen akka laṣel-nsen, ala. Nuɣal d Iṛumyen. Ur nuɣal ara d Iṛumyen, neqqim d Iqbayliyen, d Imaziɣen iḥerriyen s tidet-nneɣ, lameɛna lḥaǧa i nesɛa d zzyada n tidet, yeɛni i ɣ-d-yernan fell-aneɣ d sser, d isem-agi n Lmasiḥ. Amin. Amin, amin. Xaṭer d Lmasiḥ i ɣ-d-yerran tilelli-nneɣ. Lmasiḥ. Nettɛici deg-s mebla ma nugad yiwen, mebla ma nuɣal ar deffir. Ameslay-ik aneggaru i win i ɣ-d-ittwalin, a Dda Yidir? Ad nini d Lmasiḥ i izemren s tidet a ɣ-d-issufeɣ si ṭṭlam, a ɣ-yerr ar tafat-is. Ama iḍelli, ama ass-a, i nekkni ma yella lewṣaya nezmer ad nefk i watmaten d tiyessetmatin, ad tteklen ɣef Sidna Ɛisa, yellan d tafat n ddunit, yellan d abrid yettawin s tidet ɣer ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Amin. Amin. Ṣaḥit a Dda Yidir, tanemmirt-nwen. Tanemmirt. Ar tikkelt nniḍen, ha? Aytmaten, tiyessetmatin, a wid i d-isellen, taɣect n Sidi Ṛebbi tewweḍ-d ar ɣur-wen. Ɛisa Lmasiḥ s yiman-is iqqar-awen, ass-agi ma teslam i ṣṣut-iw, ur sɣarayet ara ulawen-nwen. Axaṭer Sidi Ṛebbi yebɣa ad d-ikcem ar tudert-nwen, i wakken ad tt-ibarek, ad tt-izǧuǧǧeg, ad d-yawi lbaraka tameqqrant deg yexxamen-nwen, di twaculin-nwen. Tikkelt nniḍen, aytmaten, ad nuɣal ar ɣur-wen. Ma tebɣam tira iqedsen, tebɣam un DVD, ceggɛet-aɣ-d, nekkni ad wen-t-id-nceggeɛ s lferḥ. Qqimet di lehna d lxir, ar tufat.